Incora TV. Incora TV. Oui. Nashitse mu Burundi kera, ubu je ngira nashitse no muhira, gusa ngira mpamagarire mu nzu banyugururire. Ujya nasize ndamurongikiye miliyoni 60 kugira ngo bace bakoresha bijya bintu nta na kimwe. All aboard! Reka turavugana hanyuma. Oya, nta kibazo. Uti nta kibazo na kimwe, nta kibazo na kimwe, jewe amafaranga ndi nayo. Ibindi turavugana, ntacyo. Abantu barahindutse vraiment. Pani kwangu. Nafika kwangu. Ya. Aya. Moyo moto ni moto. Ako. Shitara kandi yari yakoze. Mbandaniriza hakeze. Yego. Yambi yambi yambi. Ni imyaka myinshi n'ukuri. Yego. Amahoro, chéri wanje. Mbega burya. Ye, inda yakuze kweli. Ah, ntunje niho. Ndabakiye. Ah, ntunje niho gantuzi ubwo sinzimi. Ndabuzimira gute, hari umuntu yoberwa iwabo. Nimbwira agenda igatembera ntigira. Oya, bamba bamaze gukora kusakoshi. Oh no! Ubwo aha hantu nje eka nimba nazi mwenze mu. Ahantu niho. All aboard! Jiko nzikana maze imyaka 4 ngiye. Urabona n'imishatsi ukuntu yabaye yaramungaguritse. None si wo gute, ikigutangaje n'igihe? Ikintu kintangaje jewe ibi ndabizi, ibi bintu ndabizi aha n'aha. None ntuzi ko wasigiye inda? Oya, ico ngozi jewe ntabyo guharira ngo byinshi na byinshi. Mu myaka 4 ntari bimaze kumenya gusohokera mu. Nibiki kawashaba n'amahoro? Mwaramutse amahoro yasabane namwe inayimana, murakomeye? All aboard! Muraba ni sawa. Muba mutari gusongera isibe ku muntu ntushobora kubaho. Wowe nkawe umenye guca umuntu wanze kujya n'ikimwe njyana manze. None nkawe wowe uja kwita muguye. Ubu nyine mvuye ku mutayeri, urabona mvuye ku mutayeri ahanye, ndabona iyi mpuzu yatobotse. None uvuye ku mutayeri, uvuye ku mutayeri cyangwa ishoni? Yatobotse aha mu Hari kwaha. nubwo muzi gusongera amasibe y'abantu. Yatobotse, none basi mbwira n'ikihe kibazo kiri ngaho? Umviriza ndakubwira. Jewe maze imyaka irenga 4 ndi hanze y'igihugu. Ndabibona. Urumva? Uyu none iri ije sanze ibintu bimeze uku. Uyu jewe aha nazimiye, nimba ntazimiye. Aha ni iwanje, ndari iwanje uwaca ataha. Javuze nti nambire mu. Niyo agasukari none. Inde jewe? Gasupari, ngomba cyongeza uku. Jewe murovyi Gaspari. Gasupari. Gaspari, wowe niwe mpamvu. Ngo bakumutaje, uri utaje adashora impuzu. Wowe utaje. None ubwo mutama, none nkora iki jewe n'ukuri kw'Imana? None uwo ko wari wamusize ukamuta, je nanje waratanye nditorera. None aha ni barabara ho guta. None ko watanye. Aha nataye. Ni mucamara imyaka 4 hanze kugira aho uza warashaje. Okay, sawa. Ubuhanza bwara Jewe umwanzuro ntusubire no gukora ko ngo nkore ko unsige amabyi. Ikintu mvuze rero, yaba wowe mvire mu nzu. Oya, reka je ndabona, none je noca nja hehe? Erega mutama, umviriza. Oya, reka Umviriza. Ntunkore ko nakubwiye ngoma nkore. Basi umviriza. Uzi ko gasupari afise Nzore umugore. basi mvuga. None oya, none uri ni wanje. Udashobora jewe. None umviriza. Tuzomurerana. None umviriza, jewe kwanza umviriza, mba mu nzu ya sogo, mba mu nzu ya sogo. Jewe wanje barayibomoye, ejo namutwara hehe ko mba mu nzu ya sogo? None ugomba ngenda uje ugabira inzu. Urumva ngo uwo mugore je mwanje. Rero ico nkoze ni iki? Banza ndindire gatoya. Yoyo. Banza ureke. Basi yogo, mpamagare mu Ndi wa muntu avuye ubu nyene hiyo hanze. Urumva shitse asanga ingorane mu nzu zibaye. Ibibazo. Cundonderera nk'abajejwe umutekano baze bantorera umugabo ngaha, baca basanga kw'ibarabara, niho ndamujanye. Tumuza kudusanga kw'ibarabara muhira iwanje, ni ku barabara rya gatatu. Sa ndaje. Aha bita kwa Munyenga, aha bita kwa Munyenga, ni ku barabara rya gatatu, iyi nzu ya Gasekebu yakwibarabara, yego. Mawe arampamagaye. Ucuza Sa. uza mu ntora. Okay, mbo wowe rero urumva, kubera wowe urumva ugira amanyanga, tugende badusange ku barabara. Nta kindi, nta yindi mbabazi ndaguhane mu gasho. Nanje muto. Nawe wowe twajanye none ubu kurwanira mu ni wawe, reka tumumbagaze. Naziwe.